Tšau! Täna viskame pilgu peale ühele ultramoodsale megavahvale pollipoisile siin. Tegemist on meil 2004 aasta polli tonn 200 Lightningu mudeliga ja selle sõbraga sai lugu alguse niimoodi, et üks Eesti poiss ostis endale USA-st polli ja ostis selle teadlikult mingisuguse mehaanilise vigastusega. No kui ratas Eesti jõudis, siis tuli välja loomulikult, et käigukast on sõlmes. Tuleb kõik molekulideks lahti võtta, et asi korda saada. Kutt lohistas siis pilli minu juurde. Vaatasime, et mis teha annab. Kui juba kõik tuleb molekulideks võtta, miks mitte. Kuna mul väljad olid riiulis olemas, paneks siis juba korraliku kroomveili alla ja virutaks 240 tagarulli alla ja värviks ta veel midagi ilusamaks. Loomulikult kliendil oli omal visioon olemas, kuidagi matt pruun ja matt must kombineerituna pidi olema vist see värvilahendus, aga läks nagu tavaliselt, et lõpptulemus tuli meil hoopis sinimustvalge. Ja tehnika poole pealt oligi nii-öelda suures pildis oli viga iseenesest lihtne. Ära oli minestanud käigukastil siis kõige rihmaratta pool see laager, mis siis on üsnagi harjumuseks saanud pollidel viimasel ajal siin, et sellel aastal on saanud juba 5 polli molekulideks tõmmata ja käigukastid sama veaga neil korda teha ja kuna juba asi laiali käis, siis sai ühtlasi ühe rumpsuga ka mootor niikuinii ju laiali võetud, siis sai ribid ära kandiliseks freesitud, ühtlasi mootor ära värvitud, ribid omakorda veel pärast üle poleeritud. Velje pool läks ju meil samamoodi ühe korraga töösse. Velgedeks läksid meil alla loomulikult jälle kõige paremad RC komponentsi kroomveljed. Seekord on siis RC Imposter nimelise disainiga veljed, kuna originaalis on pollipoisil ju teatavasti all 7-tollised veljed. Küll aga sellel sõbral siin täna on meil juba 18-tollised, kuna 18-tollisel on oluliselt parem tagarehvi valik. Samas näeb ta ka visuaalselt natukene atraktiivsem välja, et kui on suurem veil ka all. Aga loomulikult see, et kui sooviks minna polliga 17-18 tolli peale ja 180-240 tagarattale, siis ega see ju elu lihtsamaks ei muuda meil, et juba 7-tollisega tegelikult jääb ruumi väheks, 18-tollisega on seda veel vähem. Ütleme, kõige esimene asi, mis kohe on esiratta puhul probleem on ju see, et kui sa oled suurema esiratta peale, siis enam esiporilaud ei mahu külge, sest lihtsalt ratas ei käiks porika vahel ringi. Tänu sellele tuleb kõik esiporilaua kinnitused ümber keevitada, porikas kõrgemale tõsta. Järgmise asjana loomulikult on ju pollil ees perimetraalpidur suur paremal pool. RC komponent ei kasuta sellist, tehniliselt ei oleks ta nagu nii puhas, kui ta olema peaks. Selleks on ka kasutusel ühe poole suur 13-tolline piduriketas, ehk siis mõlemad esiamordi jalad on ümber lõigatud, ümber keevitatud, et saaks sellise pidurilahenduse peale mindud. Loomulikult rummud ei ole üldse polli jaoks toodetud, sükst asja pole RC komponentsil olemaski sellisele rattale. See on kõik juba eritellimuses siin käsitööna ehitatud. Siis tagaratta poole pealt samamoodi. Kindel asi minu majas on see, et tagaratas peab olema rihmülekandega. Ei ole sükst variantigi olemas, et poll läheb kettülekande peale või mis iganes. Selleks on samamoodi kõik eritellimusena ehitatud rummud, rihmaratas. Loomulikult, mis eristab meil seda sõpra nüüd kõikidest varasematest pollidest, mis teha on saanud, et ei ole ju see ometigi esimene poll, mis 240 tagaketsiga on ja 8-tollise väljega, siis üks võib-olla suurim erinevus on pidurid. Üldjuhul on niimoodi, et olen ees kasutanud küll 13-tollist piduriketast, siis siin on ka täpselt samamoodi kasutatud taga 13-tollist suurt piduriketast. Originaal väikse niidirulli asemel, siis lisaks, mis oli ka selle ratta puhul võib-olla üks suurimaid peavalusid üldse, on see, et kui originaalis on pollil tagapiduri sadul siin üleval peal, siis selle ratta puhul on kasutatud mul Brembo pidurisadulat ja see on üldse ära peidetud kiige sisekülge. Loomulikult ega see ju elu lihtsamaks ei teinud, sest esiteks on mindud tagarattaga oluliselt laiema ketsi peale. Teiseks, selleks, et seda siia taha saada, kus nagu ruumi niikuinii ei ole, tuli ka samamoodi siin vaeva näha rohkem kui rutsi eest, et kõik see pidurisadulale adapterid tekitada, millega see viia sinna peitu ja samas, et sealt peidust veel omakorda ka piduritorud, värgid saaks külge panna. Selleks tuli ikkagi ajusid ragistada nii, et hirm tuleb nahka lausa.
aga tänasega on saanud see asi siin ära lahendada ja tööle ilusti, nii et ei ole üldse küsimust. Ja loomulikult pidurikettad ise on samamoodi veel puhtalt juba minu enda disain ja siin käsitööna ümber freesitud kõik, et oleks sihuke eriti agressiivse väljanägemisega. Ja veel lisaks üks detail, mis siis selle ratta puhul samamoodi erineb kõigist eelnevatest 240 ketsiga pollidest, on saba. Et ma olen ühel nii-öelda originaalpollile olen teinud siukse minimalistliku saba hästi, kus siis on leedid on taga sees ja siukene väga minimalistlik sabajupp. Siin nüüd on teine. Sadula poole pealt on samamoodi sadul saanud endal täiesti uue katte peale. Selle ratta puhul läksime siis Alcantara teed, lisaks topelt mustad õmblused veel minimalistlikuks kontrastiks juures. Väljalaske poole pealt sellel poisil on taaskord süsinikust jardiini summuti all, väga mõnusa, jämeda, maheda häälega. Miinuseks loomulikult selle jardiini puhul on see, et kui sõidad a la kuskilt äärekivist üle või et siis pead vaatama, et summutiga sinna otsa ei küta ja puruks ei sõida seda. Teine miinuspool on see, et teadagi polli ju tõstetakse summutist, kui ütleme alt tahaks tungrauga tõsta esiratast ja tagaratast maast lendu, siis samamoodi see summut ei ole just kõige tugevam koht, kust ratast tõsta. Siis veel üks suuremat sorti peavalu tegelikult oli ka selle ratta puhul kirjad ja logod. Ma olen varem ka korduvalt kasutanud sellist enda disainiga ainult kontuuriga polli kirja ja siis polli logoga ees tuuleklaasi peal. Küll aga kroomiga oli see häda, et ei olnud siiamaani saadaval siukest peegelsiledat kroomi, vaid oli siukene kroomikleeps, mis jäi kergelt säbruline. Et kui sa vaatad, ütleme 2 meetri pealt, siis sa ei saa muffigi aru, aga kui sa vaatad lähedalt, siis tuleb ikka 2 käega mütsi kinni hoida. Ja siin oligi, et esialgu saigi siis see nii-öelda see klassikaline kroomikleeps siia virutatud peale. Maalripoiss tõmbas 10 kihti lakki selga. See nägi ikka täiesti katastroof välja, ega muud üle ei jäänudki. Maalripoiss siis hambad ristis, lihvis lakikihi nii palju maha, et sai vanad kroomkleepsud siit pealt maha võetud. Ja õnneks oli siis Eestisse saabunud esimene mingisugune meetri jagu proovipartiid kõige uuemast kroomikleepsust ja siis sai sellest logod ja peale ja lõpptulemus jäi väga schön. Värvina kasutame selle ratta puhul siis samamoodi House of Colori Cobalt Blue värvi. Pilt räägib enda eest. Kuna on kroomväljad all, kroomsüütegaas, siis selle ratta puhul sai ka kasutatud veel väikseks lisakroomi detailiks kroomist F1 peegleid. Suunatuled on pandud lenks otsa, mis on siuke üsna tavapärane nähtus minu puhul pollide juures. Loomulikult minu nii-öelda klassikaline pollilenks, mis on vähe madalam ja surts laiem kui originaal. Muudab oluliselt mugavamaks kogu selle sõiduoperatsiooni ja visuaalselt ka oluliselt minimalistlikumaks. Ja see tegelikult ongi niimoodi lühidalt võttes enam-vähem kogu lugu, küll aga loomulikult ega siin neid töökäigus neid probleemseid kohti oli lugematul hulgal, alustades igasugustest siduritrossidest, kõikvõimalikest väikestest mingitest mootorividinatest, mis tuli töökäigus välja vahetada, kõik võimalikud poldid, mutrid, seibid, et oleks maksimaalselt palju ikkagi asi originaalis, et ei ole mingitest suvalistest jupidest kokku virutatud. Loomulikult kogu see veorihma pool, esimene rihmaratas on puhtalt mu enda tehniline lahendus, veorihm samamoodi on puhtalt minu poolt tehtud. Siin neid niisuguseid pisidetaile, nendest võikski rääkima jääda, et arvenimekirjas oli kokku 130 artiklit, mis sai vahetatud või muudetud ratta peal, et niimoodi peale vaadatuna ei ole ei midagi erilist, aga kui hakkad vaatama ja näpu kärgi ajama, siis leiab neid rohkem kui küll. Loomulikult see värvilahendus samamoodi, et sellega sai ka ikkagi higistatud ja kliendiga nõu peetud korduvalt, kõikvõimalikke lahendusi mõeldud ja kaalutud ja siis lõpuks jõudsime sellise sinimust-valge kombinatsioonini. Ja samas ma olen küll korduvalt sajatanud ja endale vandunud, et see jääb viimaseks polliks, mis ma teen laia tagarattaga ja siuke teistmoodi värvilahenduse ja asjaga, et rohkem ei jõua pollidega tegeleda, aga ei ole ka see viimane. Nagu kõrvalt näha on
järgmine poiss on kõrval juba peaaegu sõiduvalmis ja on seal veel nipet-näpet jäänud teha, saab sellega joone alla ja on sellest juba järgmised puellid on toas ootel, et ikkagi inimestele see puell nii väga meeldib ja ei jäeta mind kuidagi rahule, et ikkagi kõik teavad, et puellist saab väga ilusa asja teha ja kuna püss on tootmisest maas, siis see on ainult positiivne kogu selle asja juures, et hinnad tõusevad, inimesed väärtustavad neid rohkem, vähemaks neid tänavate peal jääb, seda eksklusiivsem ta ühtlasi ka on. Ja sellega saamegi selle sõbra loo kokku võetud. Kohe kindlasti on järgmised püssid siin stardiriivis, millest saateid teha. Lugematul hulgal on teerulle valmimas. Siis kui õige aeg, viskame neile pilgu peale ja tulistame saateks. Seniks aga teile kõigile kõike paremat. Tšau!